Madam, misie, bonswar ek bienveni dan nou zournal an kreol. Dabor, nou get bann gran tit nou zournal. Deversman delwil lour dan rwiso Terre Rouge, enn gran kantite sa lwil lour la finn fini ponpe. Lenn azordi pe selebre so 75em aniverser kouma enn repiblik. Prezidan franse Emmanuel Macron finn asiste a gran defile militer dan New Delhi ansam ek Premie Minis indien Shri Narendra Modi. FSI pou koumans peyman pou lasirans a bann propriyeter ki zot veikil finn andomaze pandan pasaz siklonn Belal. Sertin bann konpagni lasirans finn fini koumans tir bann sek. Prodiksion disik pou prosin sezon lakoup pou siperyer a dernie lakoup, 260 000 tonn kont 238 000 tonn selon MCIA. Ek deor, siklonn Kirrily pe fer gro dega dan Ostrali, plis ki 60 000 fami pena kouran. Mersi ou pe rezwenn nou apre ki delwil lour finn deverse dan rwiso Terre Rouge ena enn semenn de sela. Komite koordinasion finn fer enn nouvo reynion azordi. Direkter lanvironnman dir ki bann travo finn bien avanse, finn bien progrese, inn fini ponp enn gran kantite lwil lour, finn osi pran bann mezir dan lestier Terre Rouge pou protez bann zwazo migrater. Nou ti pe dir ou, azordi, Lenn pe selebre so 75em laniverser kouma enn repiblik. Dan enn mesaz lor Facebook, Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth finn adres so felisitasion a Premie Minis indien Shri Narendra Modi. Nou kapav lir dan sa mesaz la, ses plus chaleureuses félicitations à Shri Narendra Modi, également à nos frères et sœurs indiens à l'occasion glorieuse de l'anniversaire de la République indienne. Le 26 zanvie 1950, swa 2 an apre so lindepandans, Lenn finn aksed a stati repiblik ek ti adopte enn nouvo konstitision. Se enn konstitision ki pli long dan lemond ek ki baze lor lazistis, legalite ek fraternite. Sa levennman la finn selebre o nivo lokal dan Sant Kiltirel Indira Gandhi dan Phoenix, an prezans Ho Komiser de Lenn, bann expatriye ek osi bann resortisan indien. Reportaz. Sa levennman la, se 26 zanvie 1950, zourne Repiblik de Lenn. Pou plis ki 1 miliar abitan de Lenn, 26 zanvie, li mark enn letap inportan de zot listwar. 75 an de sela, sa zour la, lepep indien finn pran zot destin an me, zot finn liber zot depi kolonizasion britanik. Le post de gouverner zeneral, ki reprezant lakouronn britanik, ti aboli e Lenn finn elir so premie prezidan, Dr Rajendra Prasad. Depi sa dat istorik la, Lenn finn ofisielman vinn enn repiblik e li selebre sak lane sa transformasion la antan ki zour de la Repiblik. Lenn finn egalman adopte so nouvo konstitision sa zour la. Sa konstitision la, li pli long konstitision ki finn ekrir dan lemond. Konstitision la, li pa limit li a etablir enn kad ziridik ek politik, li reflet osi laspirasion de enn nasion a lazistis, legalite ek fraternite. Azordi, dan lemond antie, bann anbasad indien finn is le drapo trikolor ek finn lir mesaz prezidan indien Shrimati Droupadi Murmu. Dan Sant Kiltirel Indira Gandhi a Phoenix, lakominote indienn ki konpoze de bann profesionel ek bann travayer sou kontra finn selebre sa lazourne la. I don't feel it is we are away from Bharat. Mo pa panse ki nou lwin de Lind, parski sa santiman ki nou ena kan nou pe selebre fet Repiblik dan Sant Indira Gandhi, li parey kouma nou pe selebre li dan Lind. Dan Moris, la Ho Komiser de Lind, Nandini Singla, finn met lanfaz lor lien dirab ek profon ant Lind ek Moris. एक साल में कुछ आठ नए प्रोजेक्ट्स के उद्घाटन हुए। Dan enn an, finn inogir wit nouvo proze dan kad nou partenarya devlopman. Ek mo bien kontan pou dir ki nef lezot proze ankour. Mo swete ki sa relasion la ant Lind ek Moris vinn ankor pli solid dan bann lane ek bann zour ki ape vini. Sete enn moman emouvan pou tou bann resortisan indien ek lezami de Lind ki finn rapel linportans de laliberte ek de lotonomi, de valer ser alafwa a Lind ek a Moris. Apre bann pertirbasion ki letan finn kone ek bann warning siklonn sa semenn la, zordi, tou finn koumans repran normalman. Dan sekter lasirans, bann konpagni finn koumans debours bann dimoun ki zot veikil finn andomaze pandan pasaz Belal. Bann montan dedomazman pou lasirans ki pe al ziska 6 milion roupi pou sertin loto. Enn sitiasion ki exsepsionel, me ki finansierman pe kapav zere. Se seki enn de bann pli gran konpagni lasirans pe konfirme. Zis pou zordi, li finn tir pre 50 sek ek Financial Services Commission, ki osi an prezans plizier reket, li pou koumans fer peyman disi lasemenn prosenn. Reportaz. Apre enn semenn o ralanti, zordi finn ena boukou travay dan sa konpagni lasirans la. Zis pou lazourne zordi vandredi, zot finn remet omwin 50 sek a bann propriyeter loto ki ti afekte par gro lapli ki ti ena avek Belal atraver pei. Nou'nn ariv azordi 198, mo kapav dir azordi, e nou pe atann petet disi a lindi, nou pou gagn de ou trwa ankor, meton o plis, mo panse nou ena petet 210, petet. Azordi nou'nn ariv, mo kapav dir ou, enn sinkantenn ki nou'nn fini peye, e disi a lindi, nou pou ena ankor petet enn sinkantenn, e disi a vandredi prosin, mo panse nou pou pey latotalite. Tou bann souskripter isi ena enn lasirans tou risk, enn garanti ki rekomande par sa konpagni la, mem si li konsian ki ena bann risk asosie a bann katastrof natirel. Pou bann kouvertir lasirans lie a siklonn Belal, konpagni la parfwa finn bizin debours ant 200 000 ek 6 milion roupi. Dan laplipar de ka, nou pe debours latotalite dan sel. Bann asirer, li bizin prevwar, bizin dir, bizin prevwar bann som, efektivman, ki nou ena pou peye. Enn asirer, toultan, li bizin pans an term de katastrof osi. Mo dir, mintnan, nou ena enn gro reklamasion e nou ena nou bann partner asirer osi ki back nou bien lor la. A se zour, sink pli gran konpagni lasirans dan Moris pe totaliz anviron 700 demann indemnizasion ki lie avek siklonn Belal. E pou bann dimoun ki pe atann bann indemnite depi Financial Services Commission, nou finn aprann ki bann premie deboursman pou fer lasemenn prosenn. Avek akimilasion delo ek propagasion moustik apre bann gro lapli dan pei, Minister Lasante pe intansifie so kanpagn prevansion bann maladi ki transmet par moustik. Ena plizier lekip depi departman saniter ki pe fer bann fimigasion pou eliminn moustik. Enn lekip de laredaksion ti dan Port Louis zordi pou swiv sa lexersis la. Zordi dan bann site dan Port Louis, enn lekip departman saniter finn deza rant travay gramatin boner pou prosed a leliminasion bann larv atraver enn metod ki apel larvisid. Zot ena pou rod bann delo ki poze dan kwin sime, dan bann zardin oumem dan lakour dimoun dan sa rezion la. Bonzour, se saniter sa, misie. Akoz siklonn Belal, ena boukou delo ki akimile. Ofet, larvisiding se kwa? Se enn mezir prevantiv pou touy bann larv moustik avan ki li vinn adilt e li prolifere. Se enn prosesis ki se fe tout o lon de lane pou evit proliferasion moustik. Enn kout midi, zot finn deza vizit 175 lakaz dan Tranquebar, ek parmi, 11 ladan finn gagn enn water notice. Kan nou rant kot enn dimoun, nou trouve ena delo garde, nou apel sa nwizans. A se moman la, nou donn dimoun la enn water notice. Sirtou pou water notice, ena selman 2 zour pou li fini evakie tou bann delo ou zet delo la. Sirtou pou fler, ena dimoun li fini aroz fler, li kit li koumsa mem. Bann lakaz ki nou dir plat, nou bizin asir nou ki delo pa pe garde lor rooftop la. Minister Lasante pe pourswiv so proze prevansion bann maladi ki transmet par bann moustik. Dayer, parey kouma lexersis larvisid, pe osi fer fimigasion atraver pei. Zordi le 26 zanvie, nou finn observ lazourne mondial ladwann. Tem sa lazourne la pou 2024, se pou enn ladwann ki mobiliz so bann ansien ek nouvo partner otour bann obzektif ki kler. Pou mark sa lazourne la, finn ena enn seremoni protokoler zordi dan Integrated Customs Clearance Centre dan Le Chaland, kot finn ena lansman enn time release study. Reportaz. Servis ladwann Mauritius Revenue Authority pe kapitaliz lor rasionalizasion bann prosedir pou bann frontier ek pe adopte bann norm mondial ek bann meyer pratik. Gras a nimerizasion bann operasion, bann prosedir ladwann MRA zot pe vinn plis vizib, transparan ek rapid. A lokazion Lazourne Internasional Ladwann sa 26 zanvie la, MRA finn sign enn let akseptasion avek United Nations Office on Drugs and Crime. Pandan premie faz sa lakor la, bann ofisie ladwann finn gagn enn formasion. Finn lans de nouvo proze azordi gramatin parmi Container Control Programme ek Time Release Study. Time Release Study, donk, di moman ki le bato ariv o por, e se marsandiz e dan le magazin linportater, on fait une calculation de tout le temps que ça prend, tous les coûts que ça prend, et tout le nombre de documents qu'il faut. Donc, on est tout en train de, disons, en train de diminuer les coûts, diminuer le temps et diminuer le nombre de papiers, donc, avec la digitalisation. Direkter MRA finn rann omaz a kontribision plizier deseni sekreter finansie Dharamdev Manraj, invite doner pou sa seremoni la. Li finn salie bann realizasion MRA, partikilierman dan seksion ladwann, ki donn enn gran linportans a sekirite bann frontier. Finn osi donn World Customs Organization Award a plizier ofisie ladwann. Nou ti pe dir ou, Lind azordi finn selebre so 75em laniverser Repiblik avek enn gran defile militer dan New Delhi. Linvite doner a sa bann selebrasion la, Prezidan franse Emmanuel Macron, li finn asiste a sa defile la, ansam ek Premie Minis indien Shri Narendra Modi ek Prezidant Larepiblik de Lind, Droupadi Murmu. Koumansman nou zournal, nou ti pe dir ou ki apre ki delwil lour finn deverse dan rwiso Terre Rouge, ena enn semenn de sela, Komite Koordinasion finn fer enn nouvo reynion azordi. Direkter Lanvironnman dir ki bann travo finn bien progrese, inn fini ponp enn gran kantite sa delwil lour la, finn osi pran bann mezir dan lestier Terre Rouge pou protez bann zwazo migrater, kouma ou pou kapav trouve dan le reportaz ki swi. Lestier rwiso Terre Rouge, li enn leskal inkontournab pou bann milie zwazo migrater an ete. Li finn premie sit morisien ki finn figir lor lalis Ramsar an 2001. Apre deversman karbiran ki finn arive le 18 zanvie dernie, pe met tou an plas pou protez sa sit 26 ektar la. Ziska prezan, National Parks and Conservation Service dir ki pa finn resans okenn zwazo an detres. Enn parti delwil inn rant dan lestier. E la, imediatman, ena bann aksion de netwayaz ki'nn koumanse. E a se zour la, boukou bann plas kot ti ena sa delwil la inn desann, inn fini netwaye. Seki nou'nn fer osi, seki nou'nn ouver enn nouvo plas pou ki bann zwazo la, zot pa al kot delwil la ete pou mars ladan, zot al manz laba. Semenn dernie, anviron 1500 lit karbiran depi konpagni Marine Biotechnology Products, ki enn filial group IBL, finn retrouv zot dan delo rwiso Terre Rouge, seki finn pous bann lotorite aktiv plan dirzans. Zordi, bann exper ti pe kontign netwayaz larivier. La grann parti de tou delwil ki ti mobile inn fini anleve. Nou pe fer nou monitoring e nou pe atak sa bann delwil ki'nn kole, so bann rezidi ki'nn kol dan lerb, et cetera, e netwayaz pe kontigne. Nou'nn ramas anviron dizenn milie de lit delo delwil. An term de travay ki pe fer, ou pou trouve netwayaz, li pe kontigne kot Pon Bruniquel. Ena de ranze boom ki nou ankor lese parski ena bann tras rezidi ki pe vini. Komite koordinasion finn zwenn pou trwaziem fwa an enn semenn, an prezans tou bann partener ki konserne par sa insidan la. A lon term, nou pou get enn ti kou kouma travay pou fer dan le prosin zour an term kan, kouma e ki pou bizin fer evantielman pou bann travay restan. Paralelman a bann aksion ki finn pran lor terin, ena osi bann tes ki pe fer lor kalite ler ek delo. Apre lafin sezon lakoup kann, bann planter finn deza koumans met bann nouvo plant dan later. Pou lakoup 2023, larekolt finn permet prodwir 238 000 tonn disik. An 2022, sa sif la ti 232 000 tonn. Selon Mauritius Cane Industry Authority, bann diferan mezir ki gouvernman pe pran pou bann planter kann pou ede pou ogmant nou prodiksion ziska 260 a 270 000 tonn sa lane la. Enn lekip de laredaksion finn zwenn plizier planter azordi. Alor ki boukou dantre nou pe dormi sa ler la, Vijay finn leve 3 zer dimatin pou li al travay. A laz de 72 an, se avek boukou kouraz ki li exers so metie, plantasion de kann a sik. Boukou kouraz, li bizin demande boukou pasians ki ou pou bizin pran dan sa gro soley la, ou pe griye pou travay. Bien difisil pou travay. Satisfe, nou gagn disik. E sa, nou lasante bon kan nou travay dan karo. Nou santi li alez kan nou al lakaz, kan nou travay. Mo pena diabet, mo pena tansion, mo pena okenn maladi, apar douler. Isi, a Lesperans, kartie militer, zot pe prepar later de sa karo la avan plant kann pou enn bon rekolt. Li fasil pou nou gagn disik, me selman, kouma nou prodwir sa disik la, se nou bizin konn so baz. So baz, se latravayer. Li kouma enn lasenn. Li koumans par enn travayer pou li al depi lizinn, lerla nou gagn sa ame, port-a-port disik. Premierman, ler masinn fini pase, si ena lerb, bizin pas enn erbisid pou karo la res prop. E si li prop, li oke, lerla nou bizin devid so sion, nou bizin rod boutir, met disel, met so legim. Linportan se, si nou pa met manze bien dan so baz, be kann la pa pou vinn enn bon rekolt. Tre prometer, lindistri sikriyer pe progrese depi sa bann dernie lane la. Plantasion kann a sik okip 4000 ektar terin a Moris. Malgre peryod siklonik, okenn dega konsiderab finn deplore dan bann san de kann, selon Mauritius Cane Industry Authority. Pena boukou kann ki'nn afekte, bien pe, nou kapav dir bann kann ki enn tipe ki ti grandi, bann fey inn desire inpe. Me osito ki nou pou gagn bann botan, kouma nou gagn lesoley, sa pou repran lane dernier pou lakoup 2023. Dayer, nou'nn fer enn progre konparativman avek lakoup 2022. 2022, nou ti fer 232 000 tonn de sik. Sa lane la, pou 2023, nou'nn fer anviron 238 000 tonn de sik ki nou pe gagne. Donk, nou'nn ameliore. E nou pe atann ki pou lakoup 2024, nou pou gagn ankor plis disik, parski nou pe atann pou gagn anviron 2,8 milion tonn de kann. Donk, sa pou amenn nou anviron, nou kapav dir, enn 260 000 tonn, 270 000 tonn sik ki nou pou gagne, nou pe atann. 2018, 2019, le pri di sik, ex sindika di sik, se 8700 roupi latonn. E azordi, nou kapav dir pou lakoup 2023, nou'nn gagn 25 544 roupi latonn. Donk, li boukou. Kan nou met so le pri de labagas e osi lamelas, donk, enn planter pe sorti, so profi pe sorti par tonn de sik, li pe gagn anviron 30 800 roupi. Donk, li ase prometer e la mem ki pe fer boukou bann replantasion, outer boukou bann planter ki ti negliz zot san, zot revinn ver laplantasion. An atandan ki repous de sa bann kann a sik la pas kouma ti prevwar, mem routinn pou kontigne pou sa bann travayer la diran tout lane. O pri d'enn travay dir, rezilta, se sertennman enn disik de bon kalite. Bann nouvel deor, dan Ostrali, siklonn Kirrily finn fer boukou dega, pe kontign fer dega kot par dizenn milie dimoun dan Queensland pena kouran. Ostrali pe fer fas a fenomenn El Niño, selon bann profesionel meteo. Siklonn Kirrily pou kontign afekte leta ankor inpe zour avek bann risk inondasion. Li akonpagne ek bann rafal ki kapav al ziska 160 kilomet par er. Nou get enn kou aster la ki letan pou fer zordi swar ek demin matin. Enn divan ki leze, imid ek instab pe sirkil dan nou rezion. Meteo pe prevwar lapli lor lamwatie rezion lenor pandan lanwit. Letan pou ameliore dousman, dousman. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Demin matin pou ena botan, pe atann aski bann niaz devlope demin matin, demin apremidi plito, dan lenor ek lwes ek lor plato santral avek lapli ki kapav akonpagne ek loraz. Tanperatir maksimal pou ant 27 ek 29 degre lor plato santral e ant 31 ek 34 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lesid a enn vites 15 kilomet par er. Lamer pou bien for, pou bien move andeor brizan avek laoul 4 met. Li pa konseye fer bann sorti an ot mer ek dan lagon. Mare ot demin 2 er 35 dimatin ek 13 er 49, mare bas 20 er 7 ek demin matin 8 er 23. Kouser soley 18 er 54, soley pou leve demin 5 er 50. Nou finn ariv alafin nou zournal. Mo remersie ou pou latansion ek mo swet ou enn tre bonn sware sur les chaînes de la MBC.